أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalaamu aleykum, Lansonkonke Forum. M be ali kontonna, assalaamu aleykum, Kambiyanoolu bee. M be misilimoolu kontonna, m be kiristanoolu kontonna, m be bankudiŋolu kontonna, ndeysaan. A keta balafaa ti, jikoo dooyaata. Kambiyankoolu ko a Lansonkonke ko jikoo tiɲaata, jikoo dooyaata. Kambiyankoolu ko a, ali ɲaa be Gambiya la, a be tiɲaa la. Adama Barrow ye Gambiya tiɲaa, ali be Gambiya tu la a bulu. Kambiyankoolu ali wuli, ali la bankoo, m maŋ a fo ali ye taa banta. N ko Gambiya ɲaatonkoolu ali wuli, biriŋ opposition no, fo civil society le mu baŋ, ali finti, ali ye diyaamu Gambiya la kuwo la. Gambiya be tiɲaa kaŋ. Gambiya be tiɲaa kaŋ de. Gambiya be tiɲaa kaŋ, Gambiya be tiɲaa kaŋ. Aduŋ Adama Barrow buka Gambiya miira. Wallahi, billahi, tallahi. Ɲiŋ Adama Barrow leŋ Gambiya koŋ. Ɲiŋ Adama Barrow leŋ Gambiya koŋ, bari moo morondiŋ be Gambiya bii, i ko i ka Adama Barrow le faasaa, ite mu Gambiya jawoo le ti. Gambia oppositionolu ali wuli, Gambia civil society lu ali wuli, organisationolu ali wuli, ali ye diyaamu bankoo la kuwo la. Nte be diyaamu la, nte Lansonko, nte be diyaamu la fo ŋa taa laakira. Bari Adama ye Gambia koŋ de. Adama maŋ Gambia kana taa kaŋ na janniŋ duniyaa be baŋ na. Gambia la ŋaniyo te a la. Bari Adama, m be kuma kiliŋ ne fo la i ye, i ye a ne baŋ. Ɲiŋ mansayaa meŋ i ka i faŋ tafali tafali, i be pulaanoo bee ke la, i la luŋo be baŋ na le. Adama, ite la mansayaa baŋ na luŋ meŋ, i te i laa la a ma. Nte Lansonko, i la mansayaa be baŋ na luŋ meŋ, wallahi i te i laa la. Gambiyanoolu ye tooroo meŋ ke ite Adama ye, puru i ye taa. Gambiyanoolu ye sacrifice meŋ ke puru ite Adama Barrow, puru Yaya Jammeh ye taa. A keta Gambiya ye kaakuwo ti. A keta duniyaa ye kaakuwo. Hani duniyaa faŋo, i ka i juubee le, muŋ ne moo siifaa mu ite ti. Adama Barrow, ite ye sii, i ye sii, i maŋ feŋ miira. Fo i ko, i ka NPP nkoolu le taa, i ka i samba naŋ, sorry, i ka APRC nkoolu le taa, APRC nkoolu be jee mennu ye a loŋ, i ɲanta i taa la le. Bari APRC nkoolu mennu loota, i ye moolu faa, i ye moolu soroŋ, i ye moolu reebu, i ko i ka wolu taa, i ka i la mansakundaa yiriwandi, walla ite la mansakundaa te tanka la. Bari Adama, luŋo meŋ bi naa, i be a fo la Adama Barrow, former president Adama Barrow, a luŋo ka naa. M maŋ a fo a be nte batu tara baluuriŋ. Bari Adama, wo mu diyaa kuyaa le ti. Nte niŋ Yaya Jammeh ye a fo le. Fo a la moolu kambaa ne, ite faŋo tuloo ka a moyi. Bari ite le mu fisiriwaloo ti. Niŋ i be janfantuŋo ɲiniŋ na, Adama Barrow. Niŋ i be bankudiŋ jawoo ɲiniŋ na, Adama Barrow. Adama Barrow, Gambia jawoo le mu ite ti. Ite ye meŋ fo ntolu ye, ite ye meŋ fo Gambiyankoolu ye. Hee, bari Adama, tooɲaa, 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 fisiriwaloo le mu i ti. Bari Adama, i maŋ meŋ loŋ duniyaa baluwo to, wo le mu mansayaa ti, niŋ a be i bulu aniŋ niŋ a bi taa. Adama, hani bii i maŋ a loŋ muŋ ne mu mansayaa ti. I ye a loŋ i ye sanji 5 foloo ke la quoi. Moolu tarata i kooma, i ye i janfaa quoi. I bulata sanji 5 doo kono quoi. I be 1 year kono quoi. Ŋa taa. I be a loŋ na Ala le mu mansoo ti. Adama, i be kuuli je le, i maŋ feŋ je hani kabii de. I maŋ feŋ je hani kabii. Duniyaa be i bulu le to. Foloo, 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 foloo. Ali ɲapita wandi musoo kaŋ, i niŋ i la poliisoolu, ali ye a la motoolu taa, a la caaboolu taa, ali ye i gaaree. Adama Barrow, i naata ɲapi kenoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko, Nene Frellah Gomez la kodoo kenoo le mu, luwaa ye a buusi i la. Adama, Nene Frellah Gomez la kenoo, luwaa ye a buusi i la, i ye a taa bulu, i ko ka taa wo ke, i ka taa a dii Caamu, i ka taa a dii wo le la, a ka a ke hoteloo ti Gambia jaŋ. N kalita Alkuraanoo la, a te baŋ na. I be mansayaa la de, bari Ala fanaŋ be a la mansayaa la. Nene Frellah Gomez fanaŋ, a be a la hadamadiŋyaa la le. Wallahi, niŋ i maŋ i hakkili tu Adama, ɲiŋ hoteloo, ɲiŋ meŋ i ye Nene Frellah Gomez la ɲiŋ meŋ taa, i be a je la i ɲaa la le. Adama Barrow a ko, i loota Gambia teema tak. I ye Nene Frellah Gomez la kenoo taa bulu. Adama Barrow ɲaa be a la, Gambia be tiɲaa la, moolu kafuta i ma, ali be Gambia la kodoo, ali be tiɲaa la. Adama Barrow, n duŋ be a fo la i ye ko, i ye European Union ye 200,000 o meŋ samba naŋ puru fulooti ye meŋ la tiɲaaroo ke meŋ ye maadii la quoi. I ye a dii Red Cross la, ali niŋ i be kafu la ɲoo ma. Wallahi n kalita Ala la. Niŋ ali maŋ a dii i la, niŋ ali maŋ a dii i la, ali te wo fo la moo ye janniŋ duniyaa be baŋ na. Adama, ite maŋ feŋ loŋ duniyaa to, ali ŋa a domo doroŋ. Ite maŋ feŋ loŋ duniyaa kono, ali ŋa a domo doroŋ. Moolu, ite mennu be ite nooma, i ka i beeyaŋ juubee le. Because i ko ɲoo ye naali ŋa a maŋ feŋ loŋ. Aduŋ tooɲaa i ye a fo ko a maŋ feŋ loŋ. Bari i ye i faŋ ne nimisandi. Bari i ye moolu taa mennu ye a loŋ ko i be tilimbaliyaa la. Moolu be ɲapi la, moolu ka i bee tilimbaliyaa la. Security ye i faŋ je, poliisoolu ye i faŋ je ko itolu mu feŋ doo le ti. Bari ali bee be kiliŋ kiliŋ damage la. Atolu poliisoo la quoi. Moo wo moo ye moolu tilimbali, i be kiliŋ kiliŋ damage la. Ko n be diyaamoo bula la, bari fo ŋa continuer, ŋa message doo fanaŋ laa a kaŋ. Ali niŋ baara baake, ali niŋ baara baake. Ali niŋ baara baake, ali niŋ baara Gambiyanoolu. Lansongo N naata ka ali kontoŋ. Ali niŋ baara baake, ali niŋ baara Gambiyanoolu. Ali niŋ baara baake, Gambiyanoolu, ali niŋ baara, Alamaa Ala ye ali joo. Nte de Gambiyanoo la quoi, n be jikiriŋ ali la suutoo niŋ tiloo. Gambiyanoolu, ali ye a kata le, ali ye a kata. Gambiya musoolu, marisee to musoolu. N ka juta atolu le la. Atolu meŋ ka karitewo fayi. Gambiya marisee to musoolu. Bari ali si sabari Ala ye aniŋ kiilaa. Ala be ali sawoo londi la i bee ma le. Ali ye tooroo meŋ ke Adama Barrow ye. Ali ye bataa meŋ ke Adama Barrow ye. Ali ye maaboo meŋ ke Adama Barrow ye. Bari a maŋ naa jutumoo la Gambiya marisee to musoolu koolaa. Gambiya marisee to musoolu, n be ali daani na. Ala kamma, kiilaa kamma, ntelu mu Lansongonkee. Ali si sabari. Nte yaa quoi. Nte de, nte maŋ yamfa Adama Barrow ye, n duŋ te yamfa la a ye janniŋ duniyaa be baŋ na, laakira. Ŋa bataa meŋ ke a ye, a maŋ a joo Gambiyankoolu ye. Because nte maŋ lafi a ye a joo n ye. I'm not interested about he pay me back. No. A ye Gambia joo baŋ. Bari Adama, Ala be i joo la de. Allahu akbar. A ko فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. I ka a miira Ala ka ɲiŋ meŋ fo caakaanoo leŋ. ذي العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه فرعون. Ala meŋ mu mansoo ti, a la duniyaa dadaa, a ye kumakaŋolu meŋ fo, ntolu le teŋ keekuwolu loŋ na, bari Ala la wo be ke la le. ذي الجلال والإكرام. Ali tuluŋ ali faŋ na de. Ali buka tuluŋ Ala la, ali buka tuluŋ moo la. N na kodoo meŋ be kafuriŋ ɲoo ma, ali be a domo la, ali be a talantala la ɲoo teema. Alamaa moo wo moo ye a domo, i ye a ke i la dimbaayaalu kunna, a koomoo a ke maloo niŋ masiiboo ti. Aduŋ saaboo ali ye ko, ali ali daa bo sisteemoo kono, meŋ mu judiciary system ti. Mansakundaa moolu, ali ali daa bondi sisteemoo kono. Gambia mansakundaa moolu, ali ali daa bondi sisteemoo kono. Niŋ Ala ye i ke alifaa ti, i ka alifaayaa maaɲaa le ke. Ali be meŋ bee la ɲiŋ kiitiyolu kono, ali daalu be bula la ɲiŋ kiitiyolu kono, ali be ali siŋolu bula la ɲiŋ kiitiyolu kono, ali be ali daa duŋ na wandi musukuwolu to, ali be ali daa duŋ na wandi keekuwolu to, ali be ali daa duŋ na kuwolu to, meŋ te ali la siloo ti, ali ali daa bondi jee. Ali fata wandi dimbaayaalu ma. Ali fata wandi dimbaayaalu ma. Ali ali daa bo wandi musoolu la kuwo to, ali fata wandi musoolu ma, ali fata wandi diŋo. I niŋ i la family lemu, ali ali daa bo wandi musoolu la kuwo to, ali niŋ ali la family lemu, ali ali daa bo kalanteyaa to. Musu ɲimmaa, niŋ ali ye wolu je, ali be bula la i nooma, ali be keɲolu duŋ na problemoo kono, ali be bula la musoolu nooma, ali be keɲolu duŋ na problemoo kono, ali te kana la. Malo, niŋ i ye a je kiitiye doolu buka baŋ noo, moolu le daa be kiitiye kono, mennu ye a loŋ ko i daa be jee, i ye nataaloolu soto, i ye nataaloolu soto, i bala kensaŋolu, i niŋ musoolu, i ye musoolu meŋ dundi problemoo kono. Wo le ye a tinna kiitiye doolu te baŋ na. Bari Ala be a baŋ na de. Atolu meŋ be kiitiyolu kunna, ali ka a fo kiitii kaari maŋ ɲaŋ na teŋ, a maŋ ɲaŋ na teŋ. Ali be kuu bee ke la ali la. Ali ye Bobu Ture, ali ye ɲiŋ kalitewolu ke Bobu Ture la. N kana a moyi, i ye Bobu Ture soto 2 years without evidence. Bari wallahi, billahi, tallahi, atolu meŋ ye Bobu Ture soroŋ, ali bee be kiliŋ kiliŋ nimisa la. Jul jalali wal kiram. N ka m buloo laa Ala ye, niŋ Ala ko, Bobu Ture kanandi, ɲinnu mennu ye a ke, meŋ be ke la le i ye bee kunnafili duniyaa kono. Musuto keto. Meŋ wo meŋ bula la a kono, a ye tu kata a kono. Hani ɲiŋ kiitiyo banta, moo wo moo ye Bobu Ture toore, tooɲaa. Bobu Keita, ŋa Bobu Ture. Moo wo moo ye Bobu Keita tooɲee, Ala si i kasaara. Nte maŋ Bobu Keita loŋ. Bari kiitiyo sanji 2, no evidence, 33 times to go court, no anything. Siiɲaa 33 ka taa court la, i maŋ kuma fo. Atolu naafikoolu, atolu jaahiloolu, atolu jahannama diŋolu, laanatullaahi, atolu laanatullaahiyolu. M be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be n na dimbaalu tentu la, m be n na family tentu la. Alamaa Ala ye kayiroo ke n na family ye, n na family muumewo bee. Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambia ye, Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambia. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ali maŋ sola kayira la. M be ali tentu la, m be ali jayi la, Alamaa Ala ye m bula saabu ɲimmaa moolu ko. Nte Lansongo Kee de, nte ye ko a, m be a fo la moolu ye ko, ali ŋa m buloo laa Ala ye, Adama Barrow, a ye jamfaa meŋ wulindi, Alamaa Ala ye a doŋ ka a kunto. M be ali tentu la Ousainou Darboe, m be ali tentu la Ibrahima Diba, m be ali tentu la Karim Touré, m be ali tentu la Fa Lansongo, m be ali tentu la Mamadou Sanneh, Kemeseng Jammeh, Amadou Sanneh, m be ali tentu la Fa Lansongo Joshua, m be ali tentu la Ibrahima Diba, aniŋ moo koteŋolu, aniŋ Gambia kee kendoolu, mennu ye a loŋ i la kee kendeyaa tiɲe tambita. M be Karafa Jabaŋ kontoŋ na Alibadari, m be a niŋ ɲoomi bee kontoŋ na, Karafa Jabaŋ bee kontoŋ na baake, ali la kee kendeyaa aniŋ moo koteŋolu, m be ali bee tentu la, m be Alibadari bee tentu la, Alamaa Jufuree bee, m be ali bee tentu la, Alamaa n sola kayiroo la. Nte le mu Lansongo Kee ti, dinkiliŋ baa fula, Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambia bee, Alamaa Ala ye n sutura. N si n faale de, ali ŋa n buloo laa, n kana finti jerewe la, n kana kuuki. Ala baraka baake. M be ali tentu la, m be wuluudulaalu bee tentu la Tankulaari aniŋ ɲoomi lameŋ. M be n teeri kontoŋ na, n kanuntewo Honorable Umar Keba Maas, aniŋ m baariŋ musoo Matuwa Dramé. M be Tankulaari la chairmanoo kontoŋ na meŋ keta Bakary Njie ti. Lady chairmanoo, wo le mu Mariama Dramé ti. M be Fatou Ndour kontoŋ na aniŋ Tankulaari boysoolu bee, Masirandi Naano niŋ a la tiimoolu, Usmane Bolon niŋ a la tiimoolu, aniŋ dindiŋolu meŋ be ɲe duuma la, n doolu bee, Tankulaari dindiŋolu bee m be ali kontoŋ na, mennu be UDP. Tankulaari diŋolu m be ali bee kontoŋ na mennu be UDP. Ala baraka baake, Ala baraka baake, Ala baraka. M buka moo bee too fo noo, m be n doomaa Musa Juufu kontoŋ na aniŋ a la musoo. M be Bolon kontoŋ na aniŋ a la musoo. M be moolu bee kontoŋ na. M be Tankulaari UDP bee kontoŋ na. Ala baraka, Alamaa Ala ye ali joo. Fatou Ndour, ali niŋ baara baake. Mariama Dramé, ali niŋ baara baake. Mina Serekunda kono, Bundi Jaka, m be i kontoŋ. Ye Bundi Jaka, tooɲaa la jommaa lembusa. I ko ɲiiɲaalu bandeeroo, wo le mu Bundi Jaka ti. M be Njaay Manankasi kontoŋ na. M be Njaay Manankasi kontoŋ na, kontoŋdiri danna siriŋ na. M be Mariama Kasama kontoŋ na, jana Faara to. Ɲinnu bee mu n na kafu sunkutoolu le ti. N na kafu musoolu le, wo le ye a tinna m buka ɲina ɲinnu na. Ntolu la kafoo buka ɲina ɲoo la, kee musu. M be n na dindiŋolu kontoŋ na, Jombi Njaay ɲolu. M be Bakary Jaane kontoŋ na, wo mu n fulaŋolu le ti. Aniŋ Tankulaari bee. M be ali bee kontoŋ na. Nte le mu Lansongo Kee ti. M be duwaa la Tankulaari ye, fo Ala si kayiroo ke jee. Aniŋ kiyaŋ bee. M be n na dipitewo kontoŋ na Lamini Siise. Lamini Siise, m be duwaa la i ye, Alamaa Ala ye i semboo dii i la dipitee buŋo kono. Alamaa Ala ye i kaŋo wara dipitee buŋo kono. M bi taa ɲoomi lameŋ. M be Karamo Maroŋ kontoŋ na baake. Aniŋ ɲoomi bee, aniŋ ɲoomi lameŋ bee. Aniŋ Baba Mama, aniŋ Sadio Touré, aniŋ Binta Jaaju, aniŋ Nama Sawo. Kam, ɲoomi lameŋ UDP, m be ali bee kontoŋ na. Aniŋ Sarani Jammeh, m be i kontoŋ na baake. Seku Jaata, ŋa a moyi i be diyaamu la radio to saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Gambia. M be i la kibaaroo lamoyi la, King FM, i be i kumandi la, ŋa a moyi saayiŋ. Bari m be ali kontoŋ na Gambiyanoolu, ka bo lameŋ na wo ye taa Tuba Koloŋ, Sita nuŋ ko Alijammudu, wo ye duŋ bakalaari kono. Wo ye taa fo Neema Kunkuñolu. Wo ye taa fo, wo ye naa kii Karadoo la. Ka bo Lameŋ fanaŋ, wo ye taa fo Bantankiliŋ. Wo ye taa fo Alibadaari Jufure. Wo ye taa fo Sika Saame. Wo ye taa fo Jurunku Killaa. Wo ye taa fo dulaalu to. N be ɲiŋ fo la ali ye ko, karte waa ko a, niŋ meŋ ye a miira i ka a fayi moo le ye, i buka a fayi moo ye de. Niŋ meŋ ye a miira i ka moo le kamfandi karte fayoo la, i buka moo kamfandi de. Kambiyankoolu, ali ye a je le moolu ye n jamfaa. Ŋa moolu tomboŋ ŋa i ke dipitewo ti, i ye n jamfaa. Bari atolu meŋ fanaŋ bulata i nooma, ali ka kartewo fayi i ye koteke. Atolu le be jamfaa kono. Atolu ɲoŋ moo jamfantuŋo te keeriŋ. Moo meŋ ye a loŋ, bari Lansonkoŋ kee le ka diyaamu. N be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Alamaa Ala ye kayiroo ke ali ye. Aisata Danfa, n be i kontoŋ na baake, Fa Danfa, n dooma, Wandi Fa Sonko, n be ali kontoŋ na, Keba Kinte, Kombo Lameŋ, aniŋ Aja Binta Darame, Kombo Lameŋ, aniŋ Aja Binta Ture, Daranka, aniŋ Kambiya moolu bee, Yaama Saane ɲolu, aniŋ musu kendoolu Gambiya la, Yaamu Ndaw Yaabu niŋ Aji Yaamu Seeka, aniŋ Aji Sukaynaka. N be Sukay Dahaba kontoŋ na, Sukay Dahaba, Ala baraka baake, n be Nokoyi Njaay kontoŋ na, aniŋ Kombo Mandinariŋ bee, n be ali kontoŋ na. N be Kombo bee kontoŋ na. N be n na former dipitewo kontoŋ na, n ɲinata a la, m maŋ a loŋ n be a too fo la ɲaameŋ ɲaama. N be ali bee kontoŋ na, Gambiya diŋolu bee n be ali kontoŋ na, Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayiroo la. Bintu Sande ɲolu, n be ali kontoŋ na. Aniŋ UDP la moo kendoolu bee, Bintu, n be ali kontoŋ na baake. Bii n baloo maŋ a la mandiyaa, wo la n maŋ telefoŋolu taa mooyaa. N be moolu bee kontoŋ na, n be duwaa la ali ye fo Ala si kayiroo ke ali ye, Gambiyanoolu. Gambiyanoolu, n be a fo la ali ye ko ntolu le taa mu Gambiya ti. Adama Barrow maŋ lafi n na de. Because Adama Barrow, ŋa bataa meŋ ke a ye UDP nkoolu, biriŋ ŋa a kaɲendi doroŋ, a taata APRC nkoolu le taa. Bari Adama fanaŋ niŋ daha te faa la de. Ousainou Darboe abaraka. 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 Alamaa Ala ye i siimaayaa, i niŋ n na executive bee. Alamaa Maari Ala ye UDP ɲaatonkoolu aniŋ a koomankoolu, Alamaa Ala ye ali bee siimaayaa. N be duwaa la ali ye, Ousainou Darboe la dimbaayaalu, ali sabari, n na sister Fatou Darboe America, aniŋ Ousainou Darboe diŋolu, n be ali bee kontoŋ na, a wuluu diŋolu niŋ a mamariŋolu niŋ kuukataŋolu. Honorable Lawyer Ousainou Darboe, kana jii fo, kunuŋ ŋa i la kibaaroo moyi, i ko UDP ɲiŋ waatiŋ kono la kuwo jiita, bari ka bo kunuŋ na a be, bii le faŋo be diyaariŋ kunuŋ ti. Aduŋ n be a fo la UDP dipitewolu ye ko, Allahu akbar. Ali kana sila de, aduŋ ali kana dukoo muta de. N be ali kontoŋ na Gambiyankoolu, ka bo Finland jaŋ. Ntolu la jaŋ saayiŋ 8 dasa miniti 4 suutoo. Bari n be a fo la ali ye, 8 dasata Gambiya miniti 4. N be a fo la ali ye Gambiyanoolu la ko, ali ŋa Ala muta de. Kuu kiliŋ n be wo fo la ali ye. Ali ŋa Ala muta, n kana violence ke, moo kana nendiri ke, moo kana baa nendiri la, ŋa n buloo laa Ala ye, julu jalaali wali kiraami. A ko meŋ diyaata a ka wo le ke. Ali ŋa duwaa, Adama Barrow, ntolu le duwaata, ŋa Yaya Jammeh bondi jee. Ali ŋa n buloo laa Alamaa Ala mansayaa ye tiɲaa. Nte ka duwaa luŋ wo luŋ, biriŋ n be Gambia fo n be Finland jaŋ. Because nte maŋ suula feŋ na a bulu. N be laariŋ jaŋ meŋ to niŋ n wulita, hani nte maŋ a soto noo, i si moo je saayiŋ saayiŋ, a ye feŋ kendoo naa, a ye domori kende kendoo sika a dii n na. Jaŋ ne mu arijana ti. A daa be yeleriŋ Finland. Bari n be ɲiŋ fo la Adama Barrow ye ko, a maŋ meŋ kalamuta mansayaa to, a be a kalamuta la. A maŋ meŋ kalamuta mansayaa to, a be a nimisoo soto la. I mansayaata already. Muŋ ne be duŋ na kuu bee ke to? Atolu meŋ ka a fo moolu ye, haa, niŋ meŋ kooɲaata Adama je la, atolu wuloolu naafikoolu. Atolu le ko Adama te ke la mansa ti. Atolu moo tiɲaariŋ, moo halakiriŋolu. Atolu le fo Adama ye te ke la feŋ ti. Nte Lansonkoŋ Kee, n si n buloo wulindi Adama ye daa wo darandiŋ. Because nte ŋa a support le. Moolu kaŋ ne ka a fo n ye ko atolu le Adama tambindi. Bari bii wo moo fuuriŋo, wo moo halakiriŋolu, wolu le be Adama noo, wo moo tiɲaariŋolu, moo lasilintaŋolu. Nte bota mennu bala. N bota daa wo daa, a bee beteyaata. N bota Mandiŋ mooroolu le bala Kiyantankulaa la. Aniŋ Jaayi Kuliji Moomu Njaayolu Kiyantankulaa. Aniŋ Taal Dembaɲolu Kiyantankulaa. Niŋ i taata Ɲoomela meŋ, n bota Bankire koloolu le bala. Sonko ye a buŋ, Sonko ye a faa. Niŋ i taata Badibu, Suware Kunda, n bota Samba Eesoolu le bala. Niŋ i bota Suware Kunda, i taata Kinte Kunda, n bota Kintoolu le bala. Nte bota moo kende baalu le bala. Nte le maŋ kaati doroŋ. Bari n ka katoo ke de. Aduŋ n buka wuli ye a fo moo ye, n buka duŋ tapalewo kono. Biriŋ 1973, n fintita Tankulaari. N ko, waatoo n faa be Tankulaari, n niŋ n faa. N ko n bi taa hoosiloo la, siloolu maŋ beŋ. N taata n faa maa la kooridaa le kono, Ɲoomela meŋ. Ŋa n faa, ŋa n na dimbaalu bee samba jee. Gambiyankoolu, Gambiyankoolu, ali ŋa taa sii. Ŋa n na dimbaalu bee samba, n taata i sindi, n taata ŋa doolu samba karambuŋolu. Bari Ala le mu mansoo ti. Niŋ i ye a je doolu be nte neŋ na, i be n baa neŋ na, i maŋ nte loŋ ne jumaa le mu Lansonkoŋ kee ti. Ali Tankularinkoolu ɲininkaa baŋ, wo ali ye Ɲoominkoolu ɲininkaa Ɲoomela meŋ, jumaa le mu Lansonkoŋ kee ti. Nte ka n daa ɲini n faŋ ye ne. Moo buka nte daa ɲini. Nte ka n daa ɲini n faŋ ye ne. N ka n taroo le bondi ŋa baluu. N buka wuli ye a fo, n buka. Biriŋ ŋa hoosiloo dati 1973, n nene maŋ bula tapalewo kono. Fo bii, n maŋ bula tapalewo kono. Ŋa Afrika ke le fo n bataata. Ŋa Asia ke, ŋa Europe ke. Araaboolu moo te wo fo la, ŋa wolu ye a ke le fo n maŋ a dandulaa loŋ. Wo moo te duniyaa kono meŋ taata a fo ko, la ye n buloo le niŋ yiroo siti. Yanniŋ, la ye n niŋ moo le bula ɲoo la, a ye n na kodoo le bo. La ye n niŋ moo le fayi ɲoo kaŋ, a nene maŋ ke fo bii. N be bii meŋ kono. N naata Europe jaŋ. Moolu ye n sukusuku kuwolu bee la, n ko, nte faŋo le naata jaŋ, moo maŋ nte samba naŋ jaŋ. Ŋa struggle, ŋa struggle. Bari ŋa seedoolu soto jaŋ ne, ŋa struggle. Poliisoolu ka nte siti le, siiɲaa saba i ka a fo i be n seŋ na, n ka a fo i ye n te taa. I ka n siti le kati. Bari ŋa seedoolu soto jaŋ. Poliisoolu ka nte siti le kati, n ko i ye nte te taa. N ka a fo i ye ne n te taa. Niŋ i ko muŋ ne, n ko n maŋ feŋ ke. Bari i ye a loŋ n be meŋ fo la, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i la jikoo sembe Ala la. I ye i kee kuwo loŋ, i be wandi bankoo meŋ kaŋ, n be ali yaamari la wo la, fondinkewolu bee, ali be daamiŋ, ali ali hakkiloo tu. Bari n maŋ naa n be i sonkili la, bari nte a ko a, i ye kuwo bee kata nte kamma le, i ye feeroo bee kata, bari Ala ko hani, n be sabati la jaŋ ne. N maŋ Angale kaŋ moyi a ye koyi, n maŋ Finisi kaŋ moyi a ye koyi, n maŋ kaŋ koyiriŋ moyi. Bari ŋa n baluu le fo n be siiriŋ jaŋ saayiŋ. Nte maŋ fuu de, mennu ka n baa neŋ, Yaya Jammeh, i ko nte moo fuuriŋo, n be siiriŋ Tubaabuduu. I ye n baa neŋ Yaya Jammeh, fo ŋa Adama sindi. Saayiŋ Adama, wo moolu le muruta Yaya Adama nooma. I ka a fo a ye Lansonko moo fuuriŋo le ti, wo lelu fuuta. Wo lelu mu sadaa diŋolu ti. Nte faa mu Kanjuura Sonko le ti. Ndeniyaŋ, Sonko Bankire ko. Niŋ i ko Kanjuura, i maŋ a fo Ndeniyaŋ doroŋ, i maŋ a fo Sonko Bankire, alikiyaama niŋ i be kiitii la. Moo wo moo rondi ye a loŋ. Sonko Bankire ko le. Faakoli Kumba aniŋ Faakoli Daaba. Jul Jalali wal Ikram. Moo buka bori wo kono. Ali a bee ke de. Meŋ diyaata ali ye, ali a ke. Meŋ diyaata ali ye, ali Gambia la kodoo, ali a suuɲaŋ. Haa. Atolu mennu ye a loŋ ko ali be siiriŋ Gambia la kodoolu kuntu, ali i suuɲaŋ. Adama, dulaalu be jee i te i keki la. Gambia bankoo la dulaalu be jee i te i keki la. Gambia bankoo, niŋ meŋ wo meŋ sutiyaata Adama Barrow la, niŋ i lafita kuu jawoo ke la, sutiyaa Adama Barrow la. Niŋ i lafita kuu jawu jawoo ke la Gambia, i faŋ sutiyaandi Adama Barrow la, moo te ite maa la. Bari Allahu akbar. Ali tuluŋ ali faŋ na. Ali tuluŋ ali faŋ na, ali ye balafiriŋo ke lande tamboo. Allahu akbar. Nte wo de, nte be meŋ fo la, n be a fo la le fo ŋa faa daki Adama. I be meŋ ke la, niŋ i be n faa la, a daŋo mu wo le ti. Muŋ na niŋ i ye n faa, i be muŋ ne ke la koteke? Niŋ ite ye nte faa, niŋ i ye moo faŋo faa, i ka muŋ ne ke? Adama Barrow, Yaya Jammeh, hani a be maluriŋ, a be nimisariŋ. Niŋ i ye a je ntolu ka diyaamu i ye, nte Lansonkoŋ kee meŋ taamata, nte ŋa a loŋ ne. Ajiya mu Seeka ye a loŋ. Ajiya mu Ndaw Yaabu ye a loŋ. Ajiya Sukaynaka, Karimu Tuure ɲolu ye a loŋ. Bankoo diŋolu ye a loŋ. N faa Lansonko ɲolu ye a loŋ. I ye wolu muta, bari meŋ maŋ a loŋ, Ousainou Darboe ye a loŋ ne muŋ ne keta. Mamadou Sanneh, a la muŋ ne keta? N be duwaa la ali ye Kemeseng Jammeh. N be duwaa la ali ye Ousainou Darboe. N be duwaa la ali ye Mamadou Sanneh. N be duwaa la ali ye Amadou Sanneh. N be duwaa la ali ye Karimu Touray, Ibrahima Diba, n be duwaa la ali bee. Karafa Sonkoɲolu, n be duwaa la ali ye. N be duwaa la UDP nkoolu ye, UDP la executive, musoolu wo, kewolu wo, n be duwaa la ali bee. Nte Laŋ Sonkoŋ kee, n fele Fiŋilaani. Duniyaa arijana. Seeku Baajaŋ ne ka a la donkiloo to, a ko arijanandiŋ be daameŋ to. A ko n be laa la Jumukundaa le, wo le mu Kiyaŋ Kuyina la ti. N be Kiyaŋ Kuyina la bee kontoŋ na. N be Kiyaŋ bankoo bee kontoŋ na. Kiyaŋ biriŋ Kuronkoto fo i ye naki Kayafula. Biriŋ Kuruŋo koto fo i ye naki Kayafula, n be saatee kiliŋ wo kiliŋ, n be a kontoŋ na. Ka bo Kayafu fanaŋ na, fo i ye naki Pakali Baala Jaara, n be saatee kiliŋ kiliŋo bee kontoŋ na. Ka bo Esawu Tatoo Bala la, fo i ye naki Kerewaane Boloŋo la, n be bee kontoŋ na. Ka bo Kerewaane Boloŋo la, fo i ye naki Jeni Sanjaali la, n be a bee kontoŋ na, fo i ye naki Basse la, fo i ye naki Koyina la, n be ali bee kontoŋ na. Fo i ye naki ka bo Kunjuru la, wo ye naki Woto la, n be a bee kontoŋ na. Ka bo West Coast muumeo bee, n be ali kontoŋ na, nte le mu ali la Laŋ Sonkoŋ kee ti. Dinkiliŋ Baafula, Saajo niŋ Njaay niŋ Kee niŋ Siise diŋo. Ali ŋa wuli n na bankoo ŋa loo ye. West Coast nkoolu, n be meŋ fo la ali, ali ye a ne. N ko ali ye Adama Barrow je le, a be ali fayi la ɲoo kaŋ Saana Birikaama. Ali si ali hakiloo tu de. Birikaama nkoolu, a ko, ali si, ntolu la diyaamoo be dooyaa la ɲiŋ to le de. Because niŋ i ye mansayaa bondi Sumakundaa, i ye a samba Hawulakundaa, wo ye a bo Hawulakundaa, i ye a samba Mansarinsu, wo ye a samba Sanekundaa, wo ye a ke, wo bee ka ali dundi ɲoo la. Because Adama Barrow ye a loŋ ne ko a foota Birikaama le, wo le ye a tinna a ye Lamin Sanneh, Sibaneerinkoo bondi governoryaa la, a taata Birikaamankoo ke governor ti. Adama, Gambiyankoolu maŋ stupid. We are not stupid. Gambians are not stupid. Adama, I will tell you, Laŋ Sonkoŋ kee, we are not stupid. Ntolu ye ite londi, ŋa moolu tomboŋ, mennu ye a loŋ ko i be bankoo la kodoo tiɲaa la. I kana i faŋ, i ka kombonkoolu le dundi ɲoo la. Saatu te ali bulu, ntolu te diyaamu la, Birikaamankoolu. Niŋ nte nuŋ ye ali la seefuyaa bondi Birikaama le, i ye a samba saatee doo to, n si diyaamu, bari i ye a bondi Birikaama Mansarinsu le, wo ye a bo Sumakundaa le, wo ye a fo Hawulakundaa le, wo ye a bo Sanekundaa le, wo ye a fo Manjankundaa le, i ye a bondi Birikaama dulaa to, i ye a samba, ntolu maŋ affaire soto, n na diyaamu te wo to. Bari n si ɲiŋ fo ali ye ko, Adama Barrow lafita ali dundi la ɲoo la le. Ɲiŋ Adama la jawuyaata Njalayiri ti. Njalayiri le fisaata Adama ti. Billahi, wallahi, tallahi. Adama Barrow ka kuwo meŋ ke Gambia ko, Yaya Jammeh ɲiŋ ne ti. Yaya Jammeh ɲiŋ ne ti ka taa ɲapi moolu kaŋ, ka tilimbaliyaa moolu la. Bari a hayina a be exile. Luma bi taa la pilenoo kono fo, live le m be a jiibee la. Fo a ka a la kafutaanoo saba. A maŋ a loŋ hadamadiŋo, Ala la marsandisoo mu hadamadiŋolu le ti. Adama, hani bii maa loŋ meŋ be duniyaa. Bari nte Laŋ Sonkoŋ kee ko, i ye meŋ wo meŋ noo a ke, i ye Ala taa ti jee. Fa'alu lima yuridu. Julu Jalali wal kirami. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an. Al amru yawma'izin lillah. Wallahi, Adama, i be a loŋ na Ala le mu mansoo ti. Adama, i be mansayaa meŋ na lumeŋ, Ala la malaayikoolu ɲapita i kaŋ. Wallahi, i ye i ɲininkaa si, il faut que moo si bo a kono. Adama, i semboo warata ɲaa wo ɲaarandiŋ. Ntolu le semboo dii la, Ala semboo meŋ dii ŋa de. Bari i naata semboo yitandi ko ite le mu Ala ti. Bari Adama, i be a loŋ na le meŋ be keriŋ. Laŋ Sonkoŋ kee ko, Gambiyankoolu la Laŋ Sonkoŋ kee. N be a fo la ali ye ko, moo wo moo niŋ fanoo keta i ye buloo la, i ye Adama Barrow danka. Fo a la mansayaa si tiɲaa masiiboo kono. Nte ka a danka le. Because ŋa Adama samba naŋ meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambia ye tenkuŋ. A be mansayaa bondi la jaŋ. A be doo la seefuyaa. Muŋ ne be a la wo to? Fo i ye a miira wo le mu place ɲinoo ti. Adama, i be mansayaa la, luŋ ne be a la, a be baŋ na le. N kalita Alikuraanoo la, billahi, wallahi, tallahi. Adama, i la mansayaa be baŋ na. M maŋ a fo a baŋ na nte ɲaa la. Bari i la mansayaa be baŋ na fereŋ. I be siiriŋ, i be kaŋ le buloo suusaa la ɲoo la. Wo luŋ ne i be a loŋ na ko Ala le mu mansoo ti, Julu Jalali wal Kirami. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Yawma sa'ara al jinni wal insi. Inni ista'ata antum fa anfuju, la tanfuju illa bi sultanin. Wallahi, Adama Barrow, Adama Barrow maŋ a loŋ ka meŋ ke, bari i be a loŋ na le ka meŋ ke. Biriŋ waatoo n ka meŋ fo i ye, waatoo be i la wo ofisindiŋo kono. Niŋ meŋ ko i be ke la president ti, i si a neŋ. Bari Adama, ntolu mu i ye feŋ ne ti. Sananta Lansonko Njai, aniŋ Kebba Sabally, Karimu Ture ɲolu, Ibrahima Diba ɲolu, ntolu mu ye feŋ ne ti. N faa Lansonko ɲolu, Kemeseng Jammeh ɲolu, Mamadou Sanneh ɲolu. Ndeysaan. Amadou Sanneh ɲolu, bii ka wo lelu ke jawo ti, i ka i neŋ, i ka i kumandi, i ka i neŋ, dindiŋolu ka i neŋ. Farimata Jawara ɲolu ka naa i ka i neŋ. Je. Baba Jah ɲolu ka naa loo ka naa ali faalu neŋ i ɲaa la, puru ka a fo i niŋ Adama le, wo homosexual o. Baba Jah ɲolu meŋ mu homosexual o ti. Wo moo siifaalu, i ka Ousainou Darboe wolu neŋ wolu le, i ka UDP neŋ wolu le. UDP meŋ ye i tomboŋ. Haja Sukaina Ka, Haja Yamundaw Yabo, Haja Yamundaw, Yama Sega. Wolu kafuta ɲoomeŋ i ye ite tomboŋ, i ko ka naa wolu le neŋ. Billahi, wallahi, hani m be laakira, malaayikoolu be a fo la n ɲe ko Adama Barrow a be teŋ ne. Niŋ a bayita saa si bayi. Aduŋ m be Kambiyanoolu m be ali daani la. Security lu mennu ka ali muta, ka ali buutee, Ala maa i bee kasara, Ala maa i kaloolu ye fili. Security lu mennu ka ali buutee, Ala maa i bee labaŋ yankankati la. Haa. Ala wo Maari, Ala ye ali sawoo londi i bee ma. Mennu ye a loŋ ko ali benta i ka i kii ali nooma, ɲiŋ Abulayi Saɲaŋ ka i kii ali nooma. Ala wo Maari, Ala ye n sawoo londi Abulayi Saɲaŋ ma. Nte mu ɲoomiŋ koo le ti. Abulayi Saɲaŋ, i ka moolu kii Kambiyanoolu, i ka i kete Ousainou Darboe la. Ala wo Maari i la ɲaatonkayaa ye tiɲaa. Ala niŋ ɲoomi niŋ jaara teema dankutoo woro moolu. Yoo, Kambiyankoolu, m muruta naŋ koteke. Kambiyankoolu, Adama Barrow te ali maakoyi la. Adama te jikoo maafaa la ali ye. Kambiyankoolu, ali wuli, ali ye ali la bankoo, ali ye ali ɲaa loo a kaŋ. Kambiyankoolu, m be meŋ fo la ali ye, nte Lansonko Njai ko, Gambiya le mu n na bankoo ti. Gambiya koolaa maŋ dulaa soto. Adama Barrow la suuloo te ntolu kaŋ, Adama ka meŋ ɲini ate fee a ye a soto le. Bari Adama maŋ a loŋ muŋ ne mu mansayaa ti. Hani. Adama Barrow, biriŋ Adama Barrow ye ntolu bondi a kono, meŋ ye i miira, ntolu be Adama tomboŋ na waatoo meŋ na ko, fulayaa te Gambiya, mandinkayaa te jee, joolaayaa te jee. Bari Adama Barrow biriŋ a siita aniŋ Baba Lee, Baba Lee ka a ye faamu luntaŋo le ti, a bota naŋ Torodo le, maalo mintoo le. Bari wo bee maŋ mataa. Ntolu ye ate tomboŋ ne ŋa a ke president ti. Waatoo Baba Lee ye a buutee, ye a bayi, a taata Amerika. Waatoo Baba Lee buutee. Baba Lee maŋ ne miira kuma la ka a fo Adama ye maŋ ke mandinka ti, ka Adama sondonmee falindi. Wo le ye a tinna Adama taata ɲiŋ dinkiraa to, a ye Dawda Jallow ke Minister of Justice ti, a ye Asani Jallow ke Chief Justice ti, a ye fenka, Mohamadou fenka Sowe, a ye wo ke SIS la director ti, a ye fuloolu tomboŋ ka i ke dinkiraa to. Bari m be kuma kiliŋ ne fo la Adama, Yaya Jammeh ye meŋ ke, a hayinaŋ laari Equatorial Guinea. Aduŋ Yaya le be fisaa la ite ti. Nte Lansonko le ka a fo. Nte maŋ sula palaasi la i bulu de. Aduŋ nte maŋ feŋ ɲini i bulu, n te feŋ ɲini i bulu. Ala ye meŋ ke nte ye, a ye wo ke nte ye. Niŋ n lafita taa la Tubaabuduŋ ŋa taa jee, niŋ n lafita taa la sii la Afrika ŋa taa jee, niŋ n lafita taa la Europe le, niŋ n lafita taa la Amerika le ŋa taa jee. Ala ye wo dii nte la le de. Ite wo tiɲaa noo le, i te a baayi noo la, saayaa le si wo bo nte bulu. Bari n si ɲiŋ fo i ye ko, Gambiyankoolu, luŋ meŋ be i tomboŋ na, wolu maŋ fulayaa juubee de. Luŋ meŋ Gambiya be i tomboŋ na Adama, ntolu maŋ fulayaa juubee, m maŋ mandinkayaa juubee, m maŋ joolaayaa juubee. Ŋa moolu le soto mennu ye a loŋ ko loota, i londitiyolu le ti, n ko i ye fuu, i ye a dii i la. Bari i maŋ a ke saayiŋ i ye tribal line samba naŋ, i ka fulayaa, atolu mandinkoolu meŋ be State House, a maŋ nte dawu de. Aduŋ m be kuma kiliŋ ne fo la Adama ye, wo loose people olu meŋ bota naŋ Tubaabuduŋ, i naata muru kooma, wo moo looseriŋolu, wolu mennu foota, i nimisata, i maŋ a je i be nimisa kumoolu fo la. Nte si bo Angleterre, wo nte si bo America, wo nte si bo Finland, wo nte si bo Spain, n ko n ka taa dookuu ɲini la Adama Barrow la mansakunda. Fo nte dankata le, nte maŋ karaŋ ɲaa wo ɲaa. Ala moolu ye, nte kuu te keeriŋ i maŋ meŋ fo nte ye, kuu te keeriŋ i maŋ meŋ kata nte kamma. Nte faata mansakunda dookuwo la Gambia le. Nte faata Gambia mansakunda la dookuwo la, n faata a la bii, n faata a la saama, n te a ke la. Adama Barrow, hani ite nte, hani a maŋ ke ite ti. Nte, hani Ousainou Darboe le keta president ti, nte be a fo la a ye ne yamfa n ɲe. Niŋ n naata n niŋ ali si kali kacaa, bankoo be taa, bari ko ali n palaasoo duŋ na. Adama, nte maŋ lafi wo la. Niŋ i ka wo le fo, mennu ka naa i ka a fo i ko Lansana Konte la, bari i ɲanta wo loŋ na le. Tendu biriŋ i kaɲeta waatoo meŋ na, moolu bee be i bala, m bi naa m be palaasoo taa la, m maŋ lafi, nte maŋ ke moo luusiriŋo ti Europe. Mennu ka habababa i nooma, nte maŋ ke moo luusiriŋo ti de, nte maŋ luusi Europe. M bota Gambia ɲiŋ talaata tambila. Gambia, n tarata jee 3 months, n tarata jee 10 months. Ɲinaŋ n tarata jee 3 months, 3 days. Ɲiŋ talaata tambila le m bota Gambia. Aduŋ niŋ n lafita teneŋ meŋ ka naa m baa kaŋ, m bi naa Gambia. Haa, bari m be ɲiŋ fo la ali ye Adama Barrow a kuwaa. Ɲiŋ Adama Barrow a kuwaa, ali kana jiki wo la, wo te a bo la ali kaŋ. A te a bo la ali kaŋ de. Haa, because nte Lansana Konte, nte maŋ suulaa ye m maakoyi. I ka nte faa yeŋ ne. Bari meŋ ka nte malu Adamayaa kuwaa, moolu ka naa ɲaatiliŋo la, i ka a fo a ye Lansana Konte, fo a ka diyaamu. Nte wo ka m malu baake. Because luŋ meŋ i be nte baaniŋ na Adamayaa Yaya Jammeh la kuwo la, ɲiŋ keta m bulu malu baake. Wo le ye a tinna niŋ moolu ko ɲaamiŋ ne, niŋ muta la n ko a te a ɲi la. Ka nte muta ŋa muŋ ne ke? Moolu be doloolu, drogoolu waafi la rampant Gambia. Moolu be wuloolu faa la, moolu be ɲoo soo la muroo la, moolu be kuwo bee ke la. Kuma maŋ fo wo to. Nte la diyaamu n na Gambia, nte fanaŋ na citizenyaa. N na wo emphasize, n na diyaamu Gambia ye. Adama maŋ moo soto a ye naa muta. M be Gambia. N tarata jee. Kari saba m be jee, nduŋ luŋolu n ka diyaamu. Niŋ a ye meŋ wo meŋ noo a ye a ke, a ye Ala taa tu jee. Adama kuwaa, mennu ka a fo i te Lansana Konte muta, i ka i nimisandi le. Mennu ka n na kumoo fo i ye, i maŋ a kalamuta, mennu maŋ i maakoyi, bii, wo lelu ka naa i nooma i ka a fo i ye Lansana Konte. Nte buka sila wo la de. Hey, nte be n na banku diyaa emphasize la fo ŋa faa daj. Nte mama taata keloo to Gambia yeŋ. N faa ye independence ke le Gambia yeŋ. Nte fanaŋ ŋa Adama, ŋa Yaya Jammeh bayi ite yeŋ ne. I maŋ naa feŋ miira, wo moo fuuriŋolu, wo moo halakiriŋolu, wo moo tiɲaariŋolu. Mennu ye a loŋ ko, i maŋ feŋ kata, i ye i baa neŋ, i ye i faa neŋ, i ye nte baa neŋ, i ye n faa neŋ. Biriŋ wolu ka naa i ɲaati ka a fo i ye Lansana Konte. Ite fanaŋ ka wo jaabi, i ka a fo i ye a maŋ kendeyaa. Ŋa taa, nte niŋ wolu mennu maŋ kendeyaa, aniŋ nte niŋ ite meŋ maŋ kendeyaa. Nte be kendeyaariŋ ne de. Nte ŋa keloo meŋ ke ite ye, nte ŋa tooroo meŋ ke ite ye, ŋa suutoo kodi ɲasi ɲasoo meŋ ke ite ye. Nte hani niŋ i ye nte faa, a maŋ nte dewu. Niŋ i ye nte faa, a be daŋ na wo le la. Niŋ i ye n muta fo la maloo de. I ko Adama Barrow ye Lansana muta, a be mayiri tu. A ye muŋ ne ke a la? A ko meŋ ye a ŋa ka a to, woto kuu kendoo ke Adama. Nte de, nte te n deyi la. Niŋ i ye a noo i kali naa luŋ wo luŋ ali kali n muta. Haa, bari n si ɲiŋ fo i ye Adama, Ala ye a fo a la Alkuraanoo kono, a ko feŋ wo feŋ a be baŋ na fo ate la mansayaa. Aduŋ Adama a ko a, i hakiloo tambindi baake, naafuloo a ko a, naafuloo ko a, julu karneniŋolu taata le. Wallahi. Maralaalu taata, maralaalu taata. Adama kodoo me ka loo sondomoo to, alikiyaama looluŋ ŋo nene maŋ siraŋ teyi. I be n kodoo bee seyindi la le. Wallahi billahi tallahi. Bankoo la naafuloo, i bi taa buŋolu loo la dulaa to. Moo te wo dulaa, i be kasaara la. Adama, i niŋ meŋ be naŋ kasaara loo la, i be bori le koto, bari Ala, moo buka bori wo koto. M be a fo la ali ye, m be a fo la ali ye, Gambiyankoolu dookuwo be ali bulu. Gambiyankoolu, Gambiya bee caw, ali be nimisa la. Lansana Konte le ka a fo. Nte Lansana Konte ye a ko a, feŋ te nte bulu de, hani dalasoo a te maaboriŋ n ye. Hani taransu kodoo a te maaboriŋ n ye. Moolu be jikiriŋ meŋ na, m be jikiriŋ wo le la, bari niŋ a koleyaata m bulu, m be Gambiya bula la ŋa taa sii duniyaa dulaa doo to. Moo maŋ kuu noo to, Ala le wo ke. Haa. A koleyaata Gambiya, ŋa dulaa soto m bi naa sii la, wo le mu Finland ti. I maŋ a je bii m be siiriŋ Finland. Adama Barrow be tilimbaliyaa la Gambiyanoolu la. Adama Barrow ye a diŋolu ko a taata i fee Amerika. Adama Barrow ye kuwolu ke a la baadiŋolu bee, a ye bankoo la kodoo ɲiŋ ka a dii a baadiŋolu la. Atolu moo fuuriŋolu, atolu moo kalantaŋolu, ali be moolu neŋ na Adama Barrow ye. Nte wo de moo wo moo ye m baa neŋ a buka n dimi de. Because nte ŋa ɲiŋ loŋ ne, a koyita nte ma le ko. A koyita m ma le ko faani koyoo. Adama Barrow, m be Gambiya le moolu ka a fo ɲaa bee muta la. N ko a maŋ doloo miŋ. Adama maŋ doloo miŋ a ye nte muta. A be muta la m be a fo la ɲaadii. Moolu be Gambiya be drogue waafi la rampant. Moolu be Gambiya be ɲoo faa la. Moolu be Gambiya i be wuloolu niŋ ɲankumoolu faa la ɲee bee ɲimi la. Control te Gambiya. Moolu be Gambiya kuu nasitiriŋolu be ke la, ɲaa be a la. Tilimbaliyaa kuwolu, luntaŋolu, a bee ka ke luntaŋolu le ti. kumata fo la jee. Ali ŋa taa. N maŋ futa a daŋo to de, Sierra Leone a ko a, Sierra Leone a ko a, i ye meŋ ke a maŋ ke a diyaata i ye de, i la moolu la faa. Bari i korita le. I maŋ a je i la president borita a taata England. Adama Barrow, i si a loŋ Gambiyanoolu mu banku diŋ kende baa le ti, i tenkunta. I ye buuɲaa dii. Niŋ wo nte saayiŋ ite be dulaa to, te Gambiya. Gambiyankoolu a ko a, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali ye a kata. Bari ali ye Adama Barrow bula jee, meŋ diyaata a be a ke la. Adama, i be a loŋ na Gambiyanoolu maŋ fuu de. Gambiyanoolu a ko a, i maŋ fuu de. Gambiyankoolu ye a kata baake. Gambiyankoolu ali ye a kata. Ali ye a kata baake Gambiyanoolu. Because muŋ ne ye a tinna ali ye a kata? Adama Barrow be maaɲaa meŋ na niŋ dulaa doolu le, wo nte ɲiŋ ti. Nte Lansonkoŋ a ko a. Adama Barrow ye a loŋ ne ko jumaa le mu Lansonkoŋ ti. Hani a maŋ diyaa a ye. Hani a maŋ diyaa a ye, a ka moo le m maŋ a loŋ. Bari wo nte problème ti. Bayiri a be presidentyaa la bii. A te loŋ na. Bari waati a maŋ tara presidentyaa la, meŋ mu Lansonkoŋ ti a loŋ. Nte duŋ maŋ suula a la faŋ. Hani bii n nene maŋ lafi ka a je n ɲaa la faŋ. Bari luŋ be sii la, a be kuu jamaa le miira la. Wo luŋo te baayi la. Adama, i be a loŋ na ko duniyaa maŋ loo bii. Ɲiŋ mansayaa meŋ i be a la, naafoo be bo la i kunto la, a be bo la i kunto fereŋ. I be tara siiriŋ, i be tara siiriŋ, i kuŋo ye jimi fo ɲaajio ye joloyi. Niŋ a baayita saayaa si baayi. Nte le ye a fo i ye. N ko ka moo fuuriŋ juubee le. I ko keebaa fuuriŋ, nte maŋ fuu de. Nte harijewo le maŋ ke moolu harijewo ti, bari hani wo faŋo Ala maŋ nte bali de. Moo meŋ be siiriŋ duniyaa arijana kono Finland, Ala maŋ i bali de. Ala maŋ nte bali de. Ala ye nte so le. Aduŋ m be a tentu la, m be a jayi la. Haa, m be Ala tentu la, mansoo meŋ ye a loŋ fa'alu lima yuridu. Bari m be ɲiŋ fo la ali ye ko, hani m buka ɲina a la. Ɲiŋ birth certificate kayitoo meŋ ali ka a fo teŋ. M be ali yaamari la Gambia dipitewolu de. M be ali yaamari la de, ali kana toosi ali faŋ ma de. Gambia dipitewolu, m be ali koroosi la de. Gambia dipitewolu, ali wuli. Gambia dipitewolu, Gambia ka taa ɲaameŋ, ŋa a miira fo ali buka a je. Dipitewolu, oppositionolu faŋo ɲiŋ, i niŋ ruling party maŋ ɲaŋ ne i ka tara compromise riŋ all the time. Niŋ i ko ɲiŋ hani tooɲaa le, i ye a fo i ye hani, i ye ɲoo saba foloo. Bari ali be kodoolu muta la kulloo kono, ali be kodoolu muta la dukooti kulloo kono. Nduŋ moo wo moo ne meŋ ke n ka a loŋ ne. Gambia le dooyaata. Gambia le mu baa kiliŋ faa kiliŋ. Moo wo moo niŋ i tawta i ye taransoo muta dukoo ti, janniŋ duniyaa be baŋ na i te a fo la moo ye. Ali ye a miira, Adama Barrow a ko a, a la moolu be i maa, i maŋ a je, i faŋolu dammaalu be kuyaariŋ. Atolu, Adama Barrow, Adama Barrow a ko a, Adama ye fuloolu kanu de. I maŋ a je bii, kabiriŋ m be karate ɲinoo la, fula maŋ tara jee. Bari i maŋ a je bii Adama la ministry position, aniŋ a la position, a ka a bee dii fuloolu le la. Adama ka a la palaasoo bee dii fuloolu la. Minister of Justice, Minister of, i ka a fo a ɲaadii le, Chief Justice. Wolu bee mu fuloolu le ti. Aniŋ jamaa baa, Chief Security, SIS. Meŋ wo meŋ i ye a loŋ, a ye fuloolu le ke a kooma looriŋ. Adama, i ɲoŋ maŋ tribalist ŋo te keeriŋ. Bari Gambia fuloolu, n ka diyaamu atolu le. Kuu be ke la ali la, a te ke la moo la. Atolu le ka ali ka Adama faasaa fulayaa kamma. Ntolu le ŋa Adama tambindi, fula kiliŋ maŋ Adama tambindoo kalamuta. Ntolu Mandinkoolu le Adama tambindi. Bari biriŋ naafikoo wulita, wo summun bukmun umyun fahum la yarji'una, wo be a bali. A ko Adama faa, wo le naata Adama maŋ ke Mandinkoo ti. Ntolu duŋ maŋ suula Adama la Mandinkayaa la.